Peidimie yiok pookin loimutua ngarrin, loimutua nkejek. Nang'as naa ajoki ashuko Enkai enashe sapuk oleng amu idol ajo idimie pooking'ae metororu ele marei Lolempoe. Nanu taa dii ilo olopeny ele marei, naa nanu eji Leonard Ololempoe. Neeku maata mbaa kumok, aata enchipai sapuk oleng, aata enchipai sapuk oleng naa atishipe dii ninye nai metaa naaku ayieu dii alaikino aimu enda mulango. Ore paalotu nadol Irmaasai obanji otijing'utua ena nkang ai aaroro ena murua naa kashipa oleng oleng oleng. Naa katayiolo sinanu ajo enyorriki, ara sinanu oltung'ani naa onkera ainei laa kelio tiatua ele osho amu ore taa dii sininye esiai naijo ena naa eishoi oonkera. Eishoi oonkera, nkera kuna naitutumo. Reverend karibu oleng ole meidiki entomononi enye tenebo o Reverend le kanisa ang Mrs. Yesu wa kanisa pookin ya IC o IC le Polosi. Wacha na Mungu awabariki sana. Ara lolopeny ena naa kara olooshembi ajoki taa siyie duo ina ang emurunga olopeny lai noloolchoreta nolontawuo ajoki akua neiko ena Enkai oboyie sidai neitoki aisho ntae ntoyie naayai neiko akeyie naa Enkai murran naayai ajoki taa Enkai nchoo yiok bahati ajoki taa nena kera ainei mnongokuyi ainei ashe oleng amu aisho Enkai olashe kulo ayiok lainei aipoto naata kulie tana najo alo ake ninye metaa nalo adol kakuyia ai enetijing'a sininye ajo apu Enkai ajo ntae masala pookin ashe oleng. Olmurra lai, congratulations Enditai. Najo pongezi oleng, I wish you success. Ashe oleng. Thank you. Iltung'anak kake neitabau ena olong tenkaraki enkidimata Enkai. Maata lomon kumok kake kera sapuk enchipai. Mbarikiwe sana. Inaonyesha tumekubaliana kwetu kupendana, kuwa na umoja, na itatukumbusha hali ya umoja wetu na ya sheria takatifu ambayo itatufunga mpaka kifo kitutunganishe. Amen. Upendo wetu na umoja wetu na inatukumbusha pia hali ya umoja wetu na sheria takatifu ambayo inatufunga mpaka kifo itutenganishe. Mungu unisaidie niwe mtiifu kwa mume wangu. Emmanuel. Sema. Emmanuel. Ama baba watoto. Baba watoto. Ninakupenda. Ninakupenda. Na leo nimetangaza mbele ya umati huu nitakuwa mwaminifu kwako. Nitakuwa mwaminifu kwako. Mungu unisaidie. Mungu unisaidie. Amen. Haya. Ndiakera pookin enkiba kiranya tenkarna e Yesu. Papa Enkai shomo ntasho niaku tenebo ninche. Timirishore ninche Enkai. Tamayiana ninche Enkai. Tareto ninche Enkai. Ntasheyie tiatua kanisa ino Enkai. Metaa ormarei naa ninche erishina tiatua enkaji ino. Ashe naa amu ore Enkai. Kimayian enkarna ino nikilepunye iyie amu ore Olaitoriani. Naa te Yesu Kristo. Thank you.